Patut kaangkenin yéning radikalisme sampun nyusup ring widang pendidikan, pamekas ring kampus. Paindikan puniki patut kapikayunin becik olih samian angga, santukan pinaka gegam ageng majeng krajegan NKRI. Radikalisme ring galahé mangkin sampun nyusup ring widang pendidikan pamekas kampus. Paham radikal akéh kasusupang ring makudang-kudang parikrama sané kalaksanayang ring kampus. Samian sivitas akademika rumasuk réktor, dosén wiadin staf patut nyarengin nureksain satunggil parikrama sané kalaksanayang mahasiswa. Dekan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Undiknas Nyoman Subanda nlatarang, anggannyané majanten jagi setata nureksain satunggil parikrama mahasiswaipun, ngluputang parikrama kaon sané prasida kalaksanayang para mahasiswa. Kita monitor terus dalam gerak. Kadang-kadang kan hidden activities gitu ya, terjadi aktivitas-aktivitas yang tersembunyi yang gitu. Kemudian ada diskusi-diskusi yang tersembunyi dan dari situlah muncul paham radikalisme. Manut Nyoman Subanda, Bali aman saking paham radikal, santukan Bali madué bénténg sané marupa budaya. Bali nénten sida lempas saking budaya, multikulturalisme, wiadin toleransi. Radikalisme yang perlu dihindari sebenarnya itu kan radikalisme yang kira-kira mengancam kedaulatan NKRI. Kalau Bali sebenarnya kita sudah kuatlah benteng kita, benteng budaya kita. Artinya hidup multikulturalisme, toleransi, ajaran agama yang melandasi agama Hindu juga sudah cukup kuat untuk kita bisa mempertahankan NKRI. Konstruksi budaya masyarakat Bali yang berkembang selama ini yang disebut dengan Guru Wesesa. Guru Wesesa itu kan artinya kita taat kepada pemerintah, taat pada negara. Kampus wantah silih tunggil genah sané kaanggén nyobiahang paham radikal. Sajabaning ring kampus, kantun akéh srana sané prasida kaanggén. Antuk punika, Nyoman Subanda ngélingang mangda angga kampus taler maprakanti sareng angga éksternal, mawinan paham radikal prasida kaluputang. Bayudi, Bali TV.